Abantu baine Rebecca n'abakagongi muza kutushanga. Eh. A selector. Mpa sound, mpa sound, mpa sound. We are champion. Mpa mpora mpora. Sibala Baibunga Bet Uganda. Lubindi versus Kagongi. Tukikwa leero ate ni homa ndaye. Kana bajja kukuwa wano. Kuno kujja kuwooma. Baza Bishani, stand up. Atandika. Nakagoja barinzire. Ekintu bwakireeba bata? Kashara Nkabaragaanisa nti nyowe tinzire hanu ahabw'akaruuru kwonka nyizireho ahabw'imwe abanya Uganda, abanyakagongi, abanyambara. Nti obu akaruuru kasingwa bakasingwa ninza kuguma naimwe. Mbwenu ekibiina kandi nzagumizamu. Nabagambira nti ninza kutandika emipiira. Nkatandika Kagongi omuri Kagongi mukatandika emipiira y'emirika nayo nasamporingiire. Mukagizaana? Abanyagongi omurika gwazaana n'ogundi n'ogundi n'ogundi. Naabagambira ngu ninza kutandika ey'amagombora na town councils. Mbwenu twagitandika. Kwonka obu naagitandika niinyenda kugamba haine owaabanza aha.